Parisada Hindu Dharma Indonesia Provinsi Bali kasarengin Majelis Desa Adat MDA Provinsi Bali medalang surat edaran bersama ngeninin indik pawatesin upacara panca yadnya. Asapuniki daging SE sajangkepnyane. Pamargin upacara Dewa Yadnya minakadi piodalan sida kalaksanayang antuk pawatesan inggih punika wantah ngaturang piodalan alit tur wantah kalaksanayang olih pamangku miwah prajuru pura saha kasarengin pinih akeh antuk 10 diri. Raris krama nglaksanayang pangubaktian ngayeng utawi ngubeng saking sanggah utawi mrajan soang-soang. Pamekas ring pamargin piodalan Betari Rambut Sedana nepet ring rahina Buda tanggal 11 Agustus warsa 2021, Buda Wage Klau, krama mangda wantah ngaturang piodalan alit. Piodalan ring kantor, pasar, toko, miwah genah sane lianan wantah kalaksanayang olih pamangku. Upacara melaspas ngenteg linggih miwah asoroh kauduhang mangda kaandegang kantos pandemi COVID-19 kajantenang tedun olih pemerintah daerah. Nanging pet prade sampun kalaksanayang dudonan upacara melaspas ngenteg linggih miwah asoroh pamarginnyane sida anutin inggih punika upacara kawatesin wantah majeng pamangku, prajuru, serati miwah kasinoman pinih akeh 15 diri. Indik pamargin upacara Resi Yadnya pawintenan munggah bawati, jero gede miwah padiksan mangda kaandegang kantos pandemi COVID-19 kajantenang tedun olih pemerintah daerah. Upacara Pitra Yadnya majeng krama sane padem mangda kalaksanayang antuk upacara mendem makingsan ring pertiwi utawi makingsan ring geni taler wantah kawatesin 15 diri. Upacara ngaben mamukur miwah majar-ajar praragan utawi kinembulan sane wau karencanayang mangdane kaandegang kantos pandemi COVID-19 kajantenang tedun olih pemerintah daerah. Upacara ngaben mamukur saha majar-ajar praragan antuk edan sane sampun mamargi sida kalanturang nanging kawatesin 15 diri. Upacara ngaben mamukur miwah majar-ajar kinembulan antuk edan sane sampun mamargi sida kalanturang prawartaka karya nanging patut mabligbagan sareng Satgas COVID-19 ring kabupaten kota soang-soang. Saha wantah nyarengang soang-soang kalih diri sawilang sawa, sekah, puspa. Indik pamargin manusa yadnya taler kawatesin. Nyambutin lubulanin miwah otonan taler kawatesin antuk 15 diri krama. Pamargin upacara menek kelih, ngraja sewala miwah metatah taler mangda kaandegang kantos pandemi COVID-19 sampun kajantenang tedun olih pemerintah daerah. Pamargin upacara pawiwahan taler kaandegang kantos pandemi COVID-19 kajantenang tedun olih pemerintah daerah. Nanging pet prade nenten sida kaandegang, pamarginnyane sida kalanturang antuk upacara makalan-kalan, mabiukaonan, saha nenten kadadosang ngamargiang resepsi. Pamarginnyane taler wantah nyarengang 15 diri krama. Ring sajeroning pamargin upacara buta yadnya kauduhang mangda kaandegang kantos pandemi COVID-19 kajantenang tedun olih pemerintah daerah. Taler pamargi sane nenten prasida kaandegang mangda kawatesin pamarginnyane wantah 15 diri krama. Pamangku miwah prajuru sane nglaksanayang upacara-upacara inucap miwah krama sane nyarengin kapatutang uji swab berbasis PCR, swab antigen, rahina sadurungnyane antuk hasil negatif. Uji swab kalaksanayang olih puskesmas ring soang-soang genah tur kasokong Satgas Gotong Royong kasarengin relawan desa kelurahan. Upacara mangdane nenten kairing seni wali wewalen minakadi gamelan miwah sesolahan. Panureksan kalaksanayang olih pecalang, Babin Kamtibmas miwah Babinsa. Winata, Bali Post, nguningayang.